Idol, nakabilita naman kita na may kuha naman na matambaka. At tuon ta. Ayan, idol. Naaktuala na itong adtog yun. Matambaka, nagkalat na lang, idol. Oh. Kuha nila naman nila sa pukot, idol. Pagkaswerte, dati. Balangawan, ngayon. Matambaka na naman. Yan, idol. Ayan, idol. Oh. Press na press. Tulong-tulong sa trabaho para madali ang pagpuknit sa matambaka. Kuha na malala, idol. Ayan, idol. Press na press matambaka, idol. Oh. Wala pa ginalailo eh. Press ko. Ayan, idol. Oh. Tuong naman sa pukot, idol. Salamat talaga, Lord, na may blessing lagi. Yan, idol. Uy, Insoy. Bulig niya sa trabaho. Matambaka. Praise na praise. Ayan, idol. Uy, may ibang klase na isda, idol. Huli. Na, danggit. Danggit siya, idol. Oh, ayan, idol. Oh. Tulong naman kita, idol, para makasura. Ganyan lang diskarte, tulong-tulong para makasura ka, idol. Kaya hatagan na ka, idol. Ay, idol, oh. Nagkuha, idol. Mga siguro isa ka cheese. Ang kuha, idol. Pasaway lang kita niya, idol. Mga ayo rin kitang pagtudaan, ha, idol, oh. Ay, nagpasaway lang kita diha. Ay, idol, tulong-tulong yun sila, idol. Kailang tulong, idol, makasura nila pagkahuman. Hatagan na sa panudaan. Libre na yun. Panudaan, mga idol. Basta mo tabang lang ka. Maon lang kuha lang karo, idol. O, natigom nila. Daghan pa kay Pugniton, idol.